Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин спорт министрӗн ҫумӗ Сергей Сильвестрович Шелтуков. Сергей Сильвестрович, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ пултӑр. 2014 ҫулта Сочире иртекен Олимп вӑййисен ҫулӑмӗ Чӑваш Ене ҫитиччен шутлӑ кунсем ҫеҫ юлчӗҫ. Вӑл декабрӗн 27-мӗшӗнче килсе ҫитмелле. Кун пирки эпир сахал мар калаҫнӑччӗ. Пирӗн республика хӑнасене ӑҫта тата мӗнле кӗтсе илӗ-ши? Ҫапла, 27-мӗш декабрӗн 27-мӗшӗнче пирӗн Олимп ҫулӑмӗ ҫитет Шупашкара. 95-мӗш точка пулать ӗнтӗ вӑл Раҫҫей шайӗпе илсен. Хӑнасене кӗтсе илме ӗҫ комитетне хатӗрленӗ. Ку ӗҫ комитетӗнче пирӗн министерствӑсем те, хула администрацийӗ специалисчӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Виҫӗ точка ҫак чаплӑ мероприятисене ирттерме палӑртнӑ. Чукун ҫул вокзалӗ, Хӗрлӗ площадь и ҫавӑн пекех Олимпийский стадион. Паянхи куна ӗҫсем кашни кунах пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Стадиона та тасатас енӗпе кашни кунах ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та 163 факел йӑтакан и курма килекенсем пурте чаплӑ мероприятине ирттерме пулӑшӗҫ пире. Ҫулӑма Чӑваш Ен территорийӗнче миҫе ҫухрӑм йӑтса ҫӳрӗҫ-ши? Шупашкар хулинче пирӗн 33 километр палӑртнӑ. Вӑл пирӗн ҫак 12 валли пирӗн ҫитет Олимп ҫулӑмӗ чукун ҫул вокзалӗ умне. И ҫавӑнта пирӗн пуҫланать эстафета. Виҫӗ пая пайланӑ эпир ӑна. Кунӗпех вӑл иртет. ЧГУ Чӑваш патшалӑх университечӗ патӗнче пӗрремӗш этап пирӗн вӗҫленет. Унтан иккӗмӗш этап Хӗрлӗ площадьре. Ҫавӑн пекех Хӗрлӗ площадьрен стадиона эпир улттӑ валли ҫитетпӗр. Ҫак эстафетӑна камсем хутшӑнаҫҫӗ-ши? Эстафетӑна хутшӑнакансем Студентсем те пулаҫҫӗ пуль-ха. Студентсем те пур. Студентсем пирӗн нумайрах вӗсем волонтерсем. Вӗсем волонтерсем кӑҫал пирӗн чӑнахах та питӗ нумай ӗҫ турӗҫ. Универсиада ҫулӑмне кӗтсе илчӗҫ, университетра ӗҫлерӗҫ. Ҫавӑн пекех Олимпиадӑра та ӗҫлеме хатӗрленеҫҫӗ ҫак ҫамрӑк пултаруллӑ ачасем кунта та пулӑшма пире хатӗр. Ҫак Олимп ҫулӑмне йӑтакансем хушшинче камсем пулӗҫ? Олимп ҫулӑмне йӑтакансене уйӑрса илме Сочи оргкомитечӗ вӑл пурте хутшӑнма пултарнӑ ҫак эстафета, эстафетӑра. Январь уйӑхӗнчен пуҫласа август уйӑхӗччен Сочин партнерӗсем уйӑрнӑ ҫак ҫынсене. Мӗнле калас, каждый желающий интернетра регистрироваться туса вӗсем хутшӑнма пултарнӑ. Самый хӑйӗн ҫинчен каласа памалла пулнӑ. Ҫак хутшӑнас текенсен мӗншӗн вӑл факел йӑтасшӑн, мӗнпе палӑрса тӑрать вӑл, ну, спорта юратать, вот ҫав енӗпе. Ҫавӑн пекех пирӗн Сочин оргкомитечӗ вӑл сӗнӗвӗсемпе, конечно, республикӑн руководителӗсене, хула руководителӗсене кӗртме сӗнчӗҫ вӗсем пире. Вӗсене те кӗртрӗмӗр. Но вӗсем каласа хӑварас килет нумай, нумайӑн мар. 163 ҫынран вӗсем 10 ҫынна яхӑн. Ыттисем пирӗн студентсем, спортсменсем, чӑваш артисчӗ пур, культура ӗҫченӗсем Ирина Музыкантова, Валерий Карпов, ҫавӑн пекех Раҫҫейри Олимпиада, школьниксен олимпиадинче ҫӗнтерӳҫи Кирилл Львов, паралимпиецсем пирӗн иккӗн, Юрий Степановпа Юрий Ильин. Ну, ҫавӑн пекех тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗсем Алина Иванова, Елена Николаева, вӗсен тренерӗсем Михаил Кузнецов, вӗсем пурте пур. Ҫамрӑк спортсменсем пулӗҫ-ши ҫакӑнта, ҫулӑм йӑтакансенчен? Ҫамрӑк спортсменсен хушшинче пирӗн вӗсем нумайрах пирӗн каласа хӑварас килет универсиадӑра хутшӑнчӗҫ, ҫавӑнпа та эпир вӗсене уйӑртӑмӑр. Ну, кам хутшӑнас текенсем, унта пирӗн хушшинче халь пӑхса тухатпӑр та домохозяйкӑсем те пур. Ну, Апла пулсан республикӑри хулари ахаль ҫынсене те эсир унта суйланӑ. Эпир суйламан тесе каласшӑн. Суйланӑ ӗҫ комитечӗ Сочи 2014 Сочи ӗҫ комитечӗ. Ҫак мероприятие ҫул-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем те тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ пулӗ-ха. Ҫапла питӗ пысӑк мероприяти. Паянхи куна илсен ҫак эстафетӑн ҫулне ӑна палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та питӗ тӗплӗн халь ӗҫлетпӗр. Ҫула хӑш участоксене мӗнле хупаҫ, хӑш вӑхӑтра уҫаҫҫӗ, вӑл питӗ кирлӗ япала. Ҫавӑнпа та паянтан пуҫласа информаци вӑл пулать, пурин патне те ҫитессе шанатпӑр. Халӑх ҫак Олимпиада ҫулӑмне кӗтсе илсе шаран куртӑр. Пурте ҫак хитре те чаплӑ уява да, шанса тӑрас килет, лайӑх иртсе каять тесе. Сергей Сильвестрович, ҫак эстафетӑсӑр пуҫне тата мӗнле те пулсан мероприятисем пулӗҫ-ши? Массӑллӑ зарядка пулать тенине те илтнӗччӗ эпир. Ҫапла, хула администрацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, иккӗмӗш этап, эстафетӑн иккӗмӗш этапӗ вӗҫленнӗ вӑхӑтра Красной площадьре вӑл пулать пирӗн, зарядка ирттерме палӑртнӑ. Ну, хӗллехи кун кӑштах ӑшӑ тытса тӑмалла пултӑр. Ҫавӑнпа та халӑха пуҫтарма та палӑртнӑ ҫак япалана. Декабрӗн 27-мӗшӗ хула ҫыннисемшӗн канмалли кун пулать тенине те калаҫрӗҫ. Ун пирки те ыйту ҫӗклерӗҫ. Да, ҫавна каласшӑн. Рекомендацисем панӑ ҫак куна 27 декабрьте канмалли кун тума шкул ачисем валли каникул кунӗ ирттерме тесе. Мӗншӗн тесен ҫак эстафета вӑл яланах иртмест. Питӗ паллӑ мероприяти. Ҫавӑнпа та пӗтӗм халӑха тухса курма май пултӑр тесе ҫак каникул канмалли кун тӑвасшӑн. Олимп ҫулӑмӗ Чӑваш Енрен кайсассӑн пирӗн хула ҫыннисем валли республика ҫыннисемшӗн вӗсен астӑвӑмӗнче мӗн юлӗ-ши? Астӑвӑм чӑнах та тӑрса юлать. Ҫавӑн пекех пирӗн Олимпийский стадионӗнче тӑрса юлать чаша. Олимп ҫулӑмӗн чашши тӑрса юлать. Ӑна пире партнерсем парнелерӗҫ. Ҫавӑнпа та вӑл аса илтерсе тӑракан япала пулать. Ну, мӗнех пире уйӑрса панӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Сергей Сильвестрович тавтапуҫ пирӗн патна килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп.